Nyob zoo na, hmo no kuv yuav los piav txog kod mais ca lab cos yom, nej yuav mus sib nraus ua tsheb kws ua thej ib yam tus phooj ywg no nws hais na. Kuv tsis tau paub laj laj iaj, kuv tsis nyeem laj laj iaj kiag thiab tias yog muaj peb lub tsheb, lub ib, lub ob, lub peb no yog li cas tiag tiag na. Tiam sis mas kam kev sau ntawv no ces kom yus ntaus kod mais no ces npag thi yus kuj ntaus kod mais raug thiab yom, tiam sis npag thi yus ntaus kod mais tsis raug na. Ces uas thiaj li yuav los muab piav luam luam qhov no na. Ua npaj has tias koj lub tsheb mas yog lub ib no xav yom, ces koj mus nrau lub ob ces lub peb cia li los nrau koj no xav yom, kod mais no yom. Ces nws zoo li no, yog hais tias ຄູ່ກໍລະນີ piv xas hais tias lub thib peb na yom, lub thib peb no ces tsis muaj xuaj lawm na. Vim rau cas? Vim hais tias lub thib peb no nws los lawv qab mas nws tsis hav xam lawv nyab haj na, ces nws cia li los nrau koj lawm no ces them tau tias uas yuav saib raws khuam ceev yom, yuav saib raws khuam ceev hais tias seb lub peb ntawd, lub peb ntawd nws los nrau neb, ua li neb ho raug mob npaum cas, neb xiam hais npaum cas no ces lub peb no yuav muaj xuaj huam rau neb hauv na. Piv xas hais tias yog koj mus, koj yog tus ຜູ້ກະທຳຜິດ es koj yog lub ib koj mus nrau lub ob es lub ob tus neeg tuag lawm no ces them tau tias lub peb nws muaj xuaj pab koj li ib, ib xuaj ob na, ib xuaj xam na, neej xuaj xam na, peb xuaj ces muab npeej li ib xuaj koj ob xuaj na. Mas kod ca lab cos ces lawv hais tias ຮ່ວມກັນຜິດ no na. Kuv tsis nkag siab hais tias nej ເຫດການທີ່ເກີດຂຶ້ນ ntawd nws ເກີດຂຶ້ນ li cas yom, mas yus yuav tau mus ສັງເກດ nyob rau ສະຖານທີ່ເກີດເຫດ mas yus thiaj yuav paub hais tias ບັນຫາ yus yuav ອະທິບາຍ li cas, yuav muab ຄຳເຫັນ li cas no mas yus thiaj ສາມາດ muab tau rau no na. Ces qhov no no ces kuv tsis paub ອະທິບາຍ tias yog li cas tiag tiag, tiam sis kuv ອະທິບາຍ raws li qhov kuv nkag siab na. Ces them tau tias yog ib yam puag ta kuv tham ntawd, ces lub thib peb yuav tsum muaj xuaj los nrog koj kho los ntawm lub thib ob nws tuag, yog tias koj yog tus txhaum na, koj yog tus txhaum mas nws thiaj zoo li ntawd. Ho yog tias lub thib ob yog tus txhaum no ces them tau tias lub thib ob thiab lub thib peb ntawd lawv muaj xuaj los mus kho koj no xwb los mas na. ບັນຫາ no ces them tau tias yog tias neb sib nrau no yom, lub thib ob los tod los ces koj mus tom no mus no xav yom, ces ho los sib nrau tom koj li, tiam sis koj lub ho ya mus rau tom nws phab lawm no ces lawv yuav los mus saib qhov ke na, qhov ke thiab qhov hab es dub nciab ntawd thiab tej no ces lawv yuav los mus ntaus kod mais los rau qhov no rau qhov tod mas lawv thiaj paub tias lub twg yog lub txhaum no na. Ces thaum uas nej ເກີດອຸບັດຕິເຫດ ປຶບ li no lawm no ces nco qab ntsoov tias ວິດີໂອ ຮູບພາບ ຫຼັກຖານ ບຸກຄົນ ces peb ບັນຫາ no leej twg yog tus pom ces them tau tias nej thov los ua ຫຼັກຖານ rau nej, nej thov los tus npawb tooj, nej thov cov chaw nyob ntawm lawv coj los cia yom, ua ບັນທຶກ xab mus ບັນທຶກ rau lawv kom lawv pab xen hab hub ua ຫຼັກຖານ rau nej thiab. Mas tom qab ntawd cov tub ceev xwm lawv tuaj kuaj mas ບາງທີ yog ເກີດອຸບັດຕິເຫດ loj loj lawm no mas kuv twb pom ntau ຄະດີ lawm lawm, mas lawv yeej mus ntsib tub ceev xwm tag mas tub ceev xwm lawv mam li tuaj mus kuaj ສະຖານທີ່ ntawd na. Mas ບັນຫາ no no mas kuv tsis xav piav kom lawv tshaj no yom. Qhov tseem ceeb ces yeej yog peb ບັນຫາ no ntej, ຮູບພາບ ວິດີໂອ ຫຼັກຖານ ບຸກຄົນ. Ces peb ບັນຫາ no ces nej yuav tsum ເກັບ kom ລະອຽດ na. Ho yog nej ເກັບ tsis ລະອຽດ lawm no mas nej yuav tsum tau mus nkag rau uas ເບື້ອງ ເຈົ້າໜ້າທີ່ ua ntej, ກ່ອນ lawv yuav tuaj ກວດກາ ສັງເກດ ພື້ນທີ່ na. Mas qhov no yog qhov kuv qhia rau nej na. Ho hais txog nyob rau ມາດຕາ 15 ຂອງກົດໝາຍວ່າດ້ວຍການຈະລາຈອນ ntawd no ces nws hais li no, ib no ces txwv no tsis pub ເຄື່ອນຍ້າຍ ຍານພາຫະນະ ua ntej ເຈົ້າໜ້າທີ່ lawv tuaj ກວດກາ. Yog neeg tuag lawm no ces lawv yuav muaj ແພດໝໍ ມວດ ໄອຍະການ ມວດຕຳຫຼວດ ces lawv tuaj peb ພາກສ່ວນ no tuaj na. Lawv tuaj peb ພາກສ່ວນ no tuaj ກວດ ces them tau tias ຫ້າມເຄື່ອນຍ້າຍ tsis pub tshem cov kws ຂອງ uas tawg ua me nyuam me nyuam ntawd los yog tsis pub lwv cov kab ຮ່ອງຮອຍ ntawd li no na. Ces them tau tias yog tias nej lwv cov kab ຮ່ອງຮອຍ ntawd lawm, twg twg tus lwv no ces nej thaij ວິດີໂອ kiag yom, thaij ວິດີໂອ thaum nws tab tom lwv thiab thaij ວິດີໂອ thaum uas nws tab tom ເກັບ cov ຂອງ ntawd tawm na. ເຈ ເນ ທາຍເກຍນະ ເນ ທາຍເກຍນະ ຢໍ ເຕ ຄັນ ຕຳຫຼວດ ຈີຕາ ນະ ເຈ ໝູ ໂຕ ສານ ເຈ ເທົ່າ ໝູ ຊໍ ສານ ແລ້ວ ນະ ເຈ ເປ ຢໍ ມົວ ການ ຫຼໍ ເປີດ ວິດີໂອ ຫຼໍ ມົວ ຢໍ ເປີດ ຫຼັກຖານ ເພື່ອ ຕໍ່ສູ້ ຄະດີ ຫຼໍ ມົວ ນີ້ ນະ ເຈ ຂໍ ນອນ ອອກມາ ກູ ເຄ ດຸ ເນ ຈໍ ນ້ອງໆ ເນ ຢໍ ຈໍ ພົງ ຈໍ ຢື ເນ ຢໍ ຈຸງ ກາ ເຊຍ ຫາ ເຕ ເລື່ອງ ເກີດ ອຸບັດຕິເຫດ ນະ ມັນ ນີ້ ໜຶ່ງ ຢໍ ເປົາ ລີ ຈາ ເປົາ ລູກ ເຊຍ ຕື່ ຫຼໍ ເຕົາ ຕັນ ຊໍ ນະ ເຕ ອວ ໜຶ່ງ ຍໍ ມາ ເທົ່າ ອວ ເນ ເຕົາ ຈໍ ຂໍ້ມູນ ຫຼັກຖານ ເຈົ້າໆ ເລີຍ ຈະ ລະ ຢໍ ອວ ລີ ຈາ ຫຼໍ ເນ ຈິງ ຊາຍ ລີ ເລີຍ ນະ ຈະ ຢູ່ ຈິງ ມຸ ເຍຍ ມຸ ດຽນ ລົວ ຢູ່ ຈິງ ມຸ ເຍຍ ມຸ ມາ ເຈົ້າ ລົວ ມິນ ຈິງ ມິນ ຈີ ນະ ຫຼໍ ເຕ ເຕົາ ເຕ ຢູ່ ສາມາດ ດຳເນີນ ຢູ່ ທຸກ ແຂ່ງ ໝູ ເຕົາ ວີ ຢູ່ ຄົບ ຫຼັກຖານ ເລີຍ ນະ ຢໍ ຫຼາຍ ເທດ ເຕ ສີ່ ອົງປະກອບ ທາງດ້ານ ຫຼັກຖານ ເນາະ ເຈ ເລື່ອງ ອວ ເຊ ຊິນ ດອງ ໜຶ່ງ ຕົວ ເລີຍ ນະ ເຈ ໜຶ່ງ ເປັນ ເລື່ອງ ອາຍາ ເລີຍ ນະ ໜຶ່ງ ເປັນ ເລື່ອງ ການ ອາຍາ ເລີຍ ນະ ເຈ ຕິດຕໍ່ ເຕ ກໍ ຢໍ ໂຕ ຫຼໍ ໄກ່ເກ່ຍ ຖານະ ພີ່ນ້ອງ ຢໍ ກໍ ຕົກແຕກ ຢໍ ຊິ ຕົກແຕກ ເອ ເຈຍ ຕຳຫຼວດ ເລີຍ ໝູ ເຈີ ທາງການ ເນາະ ນະ ເຈຍ ຕຳຫຼວດ ເລີຍ ໝູ ເຈີ ທາງການ ນະ ເຈ ຕິດຕໍ່ ເຕ ກໍ ຢວນ ໄລ ເຖ ອໍ ສວນ ນະ ປີສາ ເຕ ຢວ ຕູ ເຊົາ ນະ ຢໍ ຢວ ຕູ ເຊົາ ເຈ ຢວນ ໄລ ເຖ ອໍ ສວນ ນະ ອໍ ສວນ ມາ ສວນ ນີ້ ຈາ ຢໍ ອີ ຢໍ ທາງ ອາຍາ ນະ ອໍ ຢໍ ທາງ ແພ່ງ ນະ ທາງ ອາຍາ ນະ ໂອ ດາ ຈີ ທາງ ອາຍາ ນະ ເຈ ຢໍ ເຖ ເຈົ້າ ໜໍ ເຈົ້າ ຈື ນະ ສານ ເລີຍ ຈີ ຈີ ປຶບ ຫາ ເຕ ກໍ ຢໍ ເລົາ ເຖ ທາງ ອາຍາ ຢໍ 5 ລ້ານ ເຮົາ ກໍ ຢໍ ເລົາ ໝູ ເຖ ໂດຍ ທາງ ແພ່ງ ຢໍ 8 ລ້ານ ເນາະ ເຈ ເທົ່າ ເນາະ 5 ລ້ານ ເນາະ ເຈ ຢໍ ທາງ ອາຍາ ເຈ 8 ລ້ານ ເນາະ ເຈ ໂດຍ ທາງ ແພ່ງ ເນາະ ນະ ເຮົາ ຢໍ ໃຫ້ ຈອນ ໄດ້ ຂໍ ຄື ເນ ຢໍ ຂໍ ໝູ ໄກ່ເກ່ຍ ທີ່ ຕຳຫຼວດ ຊື້ ເນ ໄກ່ເກ່ຍ ທາງ ແພ່ງ ຕົກ ໄປ ເລີຍ ໂລ ນະ ເຈ ຕຳຫຼວດ ເລີຍ ຢໍ ໃຫ້ ເຕ ກໍ ເຖ ບໍ່ ເນາະ ລ້ານ ເທຍ ເນາະ ເຈ ຕິດຕໍ່ ເຕ ບໍ່ ເນາະ ລ້ານ ມາ ລີ ຈອຍ ຕຸ ໜຶ່ງ ບໍ່ ເລີຍ ຢໍ ເຕ ບໍ່ ເນາະ ລ້ານ ໂຕ ອາຍາ ເຮຍ ນະ ເຈ ຕິດຕໍ່ ເຕ ຈີ ໂຕ ຢໍ ເຈົ້າ ເກ ເຈົ້າ ໃຈ ຢໍ ເລົາ ໝູ ເຖ ດິນ ດາ ນະ ວີ ໂຕ ຂໍ ເປ ຕິ ຖາ ທາງ ອາຍາ ຕາ ເປ ຕິ ເຖ ເປ ຕິ ຖາ ທາງ ແພ່ງ ຕາ ເລີຍ ເຈ ອາຍາ ຕົກ ໄປ ນະ ເຈ ຖື ຕໍ່ ເຕ ຈີ ໄລ ເຖ ອີ ກີ ໂດ ຕຸ ຈັງ ສື່ ລີ ເນາະ ລະ ມາ ເນີ ກໍ ເນ ກາ ເຊຍ ລິນ ດາ ເປ ເຈົ້າ ເກ ວ່າ ເປ ໃຫ້ ເຕີ ເກ ໃຈ ລີ ຊໍ ເຈ ຕິດຕໍ່ ເຕ ທາງ ແພ່ງ ແກ້ໄຂ ໄດ້ ເຈ ທາງ ອາຍາ ຕົກ ໄປ ເນາະ ຊັ້ນ ນະ ມີ ໂດ ຂໍ ຈິງ ມົວ ຕູ ຮ້ອງຟ້ອງ ຈິງ ມົວ ຕູ ຄັດຄ້ານ ເຕ ເນາະ ເລີຍ ນະ ຢາ ເຈ ຖື ຕໍ່ ເຕ ທາງ ອາຍາ ຕົກ ໄປ ເນາະ ນະ ເຈ ຊິນ ຈີ ລິນ ດາ ພົງ ເຍີ ກໍ ຄອມເມັນ ນີ້ ເນາະ ຕົວ ໂຕ ເຮົາ ຕູ ຢູທູບ ເນາະ ລະ ກູ ຕື ຈີ ຕອງ ກາ ເຊຍ ກໍ ຈໍ ຕັ້ງ ໝັງ ເທຍ ກໍ ເດ ກໍ ມົວ ປາ ເຄຍ ຕຸ ກໍ ນະ ເຈ ກູ ປາ ມົວ ເຄຍ ຕຸ ກໍ ລະ ນະ ກໍ ພົງ ເຍີ ກໍ ເຮົາ ຕ້ອງ ໝູ ສຶກສາ ເຮ ເລື່ອງ ເທື່ອ ຕູ ເຊົາ ເນາະ ເຈ ກໍ ມາ ລີ ສຶກສາ ເພີ່ມເຕີມ ຊິ ນະ ເນາະ ເຮົາ ກົດໝາຍ ດຳລັດ ວ່າດ້ວຍ ການຈະລາຈອນ ທາງບົກ ເຕ ເນາະ ລະ ຕຶ ມົວ ເຮົາ ເນາະ ເຮົາ ວ່າ ກົດໝາຍ ວ່າດ້ວຍ ການດຳເນີນ ຄະດີ ອາຍາ ລະ ຕຶ ມົວ ເທຍ ນະ ເຈ ກໍ ເຮົາ ໝູ ໃຊ້ ເຮົາ ຊິ ນະ ລາຍລະອຽດ ເຈ ກໍ ຢາກ ຕ້ອງ ໝູ ຄົ້ນ ເຮົາ ກໍ ມາ ລະ ໝູ ສັງເກດ ໂຕ ກໍ ຕູ ກໍ ຂໍ ເກີດ ອຸບັດຕິເຫດ ນະ ເຊັ່ນ ນີ້ ປໍ ໝໍ້ສຸມ ລີ ຈາ ນະ